lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nø Vkàngpè Yesu dvzv́r Toma svng shvgùn shvringshì we bóy angni gø íe. Dèni tashì lúnlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 24 ciq kèní 29 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nø Katolik shvngø̀mré mè taqkèní dvzv́r Toma kaq dvgùng shvring we bóy svng wáshì padø dvzv́r Tomaò lvpat mvshǿl taqkèní zi we mvkǿm mvdøp paqzírì svng dèni tashì lú nì we Yohan Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní akvt dø yv́ng lúnshìe. Dvzv́r Toma taqkèní zi we mvkǿm mvdøp nv̀mlat tiq lòng nø mvdi lòng màdvkǿmshì lòng íe. Kristu Gvrayí lvmik gvmla dvta nò lòng Kristu dì lú ngì rvtø̀ taq dvzv́r Toma nø weshvra yv́ngø dvgá dø dvzv́rrì nvng tiqdø màvl yv́ng vsvng mvngpùng ang mvdò nvng tiqdø màvl lòng íe. Vsvng mvngpùng ang mvdò nvng tiqdø màvl lòng mvdi lòng màdvkǿmshì lòng í nø vlún vkv́ng mè tiq lòng svng krvtsǿm mè wa we mvkǿm mvdøp mvbø̀n tvrà svng akvt dø yv́ng lúnshìe. Pǿì we vpèmè nv̀mchv̀ng maq dvzv́r Tomaí zi we mvkǿm mvdøp vní lòng wa lòng nø mvjò lòng vléshì lòng yv́ngkèní Gvray kaq lá lúnshì lòng íe. Vní baq wa baq taq dvzv́r Toma nø dvgá dø dvzv́rrì nvng tiqdø v̄le. Nøngmaqò Gvray, nøngmaqò Vkàngpè wa vtv́nshì yà ngì. Vrá nø lv̀ngdø̀m vshø̀m kà wakà taq nø vjàng laqyà língshì nø kv́mnøt pvlacè jejú gømpaq svng vtoshì lú nò lòng íe. Vrá nø ang vléshì lòng yv́ngkèní ang lvpat svng vlíng nø kv́mnøt v̄llv́m Vkàngpè Yesuí dvkv́m yà ngà. Kristu nvng vhøm bǿì yv́ngkèní kv́mnøt lvpat angshv́r svng vtoshì lún yà ngà padø nøngmaq taqkèní gø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà angshv́r angshv́r vtoshì lúnlv́m dvpvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Shvra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtè rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø shvrúngshú jàò rìò lvpat wa we kà vgo dòng taq dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Shvrúngshú jàò rì wa we nø kadø í we vsvng rì íe ma. Móng upshú durì í nø móng vsvng bashà rì svng wa up lú ngòe. Inìgø shvrúngshú jàò tiq gǿ nø Gvray Gvsvng ang taqkèní rvcà ngò nø ngórdocì maq nò nø welòng taq dvciq lvpat kàciq rvtshìshaq í we rvt pvlacè nvng shagóng vní lòng svng øpkv́ng we dvzv́r rìò bv̀nlì døngjá paqdv̀ng svng tvlē vtoshì rì íe wa nø cíngsha lúnshìe. Shvrúngshú rì wa we nø Gvray Gvsvngò rvcà ngò we jejú vtoshì lú nò nø ang taqkèní dvzá rò we vsvng rì íe. Shvngbeí cíngsha vrálv́m nø kàngpè Yesu nø mvrà vl we mònggv̀n vsvng rì kaq chutchv́ng lúnlv́m dvpvt angò shing shvwi svng núngpà taq núngshì nø lvpat zíshì høqshaq vrvng ráà we shvngø̀mré rì svng roqgallv́m dvpvt vkoq vkv́ng rì svng dvzv́r rì kaq tvlēā yà ngà. Wedøni we bv̀nlì døngjá paqdv̀ng svng mònggv̀n beyv̄m we angni høqshaq dvtit tvlēkélv́m nvng shvngø̀mré rì svng roqremlv́m dvpvt dvzv́r rìò lvpat taqkèní tiq lvpat mèpvng tiq lvpat vrv̄ngshì ráì we bv̀nlì mv̀nggá tiq lòng svng ríshì we íe. Angmaq nø kàngpè Yesuò laqyà døni shànshér we tvrà svng cv́n dvgømlv́m rvcv́ngshaq rì íe. Wedø í rvtnø Gvray nvng vsvng rì dvhø̀ taq vl nø vsvng rìò rà vchak we dang rì kaq røtním dvbvnga we nvng Gvray dang taqkèní gø vsvng rì kaq shvngøt vjø̀n we tvrà shøl we Gvrayò dvzv́rshú gvcā rì í wedø tiqdvchá we vsvng rìò gvcā wáshì we íe. Angmaq nø Katolik shvngø̀mré vdòng taq sakramentu rì svng zí lún we vkoq vkv́ng rì vzíshaq gø íe. Kàgvp anglí bvt taq gø wedø í we gvcā rì vní pv̀n vl yà ngì we svng yv́ng lúnshìe. Tiq pv̀n nø Gvray Gvsvngí vsvng rì kaq bǿn dvzv́r mvyǿ we shá dvzv́r mvyǿ we dang rì svng dvtit tvlēā we kàdvtutshú profet rì nvng vní taq vsvng rìò vlíshì we mvrà rì kaq svng røtníma nø nú nga weí vroqalv́m shvrúngshú rì í yà ngì. Lv̀ngdø̀m taq nø tìløp Yohan tuq ráì nø ang nø gvcā gvbà tiq pè í we mvtaq Yesu dang shvkse wàò pè gø í yà ngì. Wedø í rvtnø shvrúngshú jàò vyā svng kv́mshì lúnlv́m dvpvt nø gvzà ni yvk we íe. Shvrúngshú jàò tiq gǿ bǿn lúnlv́m wa we nø nøt lúm we shvrúng nøt tiq lòng taqkèní wa bǿn lún we gø mø̀í lòng angpè angmè vsvng rìí dvdu nò weí gø dvciq lvpat shvrúngshú jàò tiq gǿ kadø gø bǿn mvdaq we íe. Shànshér we shvrúngshú jàò tiq gǿ bǿn lúnlv́m dvpvt nø Gvray yv́ng kèní rvcv̀ng we jejú gø̀mpaq vtoshì lú nò we vsvng tiq gǿ ni í rà longe. We shvrúngshú vyā svng kv́mshì lún we vsvng nø nøt mvcø̀n shagóng shèr we shiqshv̀n we pvlàcè kv́mnøt tvrà taq zǿm shvngv́ngshì we vsvng tiq gǿ í rà we íe. Wedø shvrúngshú jàò vyā svng kv́mshì lún bǿò mèpvng gø wedang rì taq cv̀n døng nø dvzaqshì rà we íe. Wedø wa mø̀íni pvlàcè kv́mnøt tvrà taq nv̀nggùn yúm we shagóng mvshèr we bv̀nlì wáshì we í nìnø we shvrúngshú jàò vyā nø vmvngvm we íe. Shvgùn Zàywà bok 110 tut 4 ciq taq Yehowa dvkv́mshì bǿì tiqkvt chiqlv́m nø mvvl. Nà nø dvciq lvpat Melkisedek dvgø̀ng tvyø̄ shvrúngshú èíe èv̄le wa nø vrūshaq í we svng gø yv́ng lúnshìe. Wedø í rvtnø shvrúngshú tiq gǿ wa we nø we lvpat taqkèní narshì bǿì we ínìgø ang nø dvciq lvpat Gvrayò ngórdocì vmatshaq í we svng shá lúnshìe. Shvrúngshúrì taq gø màshvla we angpv̀npv̀n Sataní gvzv̀m werì vhǿmsháò we í rvtnø tā svng roqgarkéì nø vjú røtnalv́m gvzà ni vchaq we íe. Wervt shvngø̀mré vdòng taq mvrà vroqa lún we sakramentu zí lún we shvrúngshú jàòrì svng roqgal nø vjú røtnalv́m gø gvzà vchaq we íe. Pàwálv́m wani angmaq lvpat we shvrúngshú vyā svng kv́mshì lúnlv́m wa we nø rvtø̀ yv́nggúng dvzaqshì shìwvt angpv̀npv̀n vkǿn we lvpat taqkèní we vkv́ng vyā jejú svng kv́mshì lú nò we vsvng rì í we svng cíngsháāì weí vjú røt dvbvngāì. Mèpvng tìyø taq ngv́mshì we shvrúngshú jàòrìò lvpat mvshv́r vní tut svng vrā dvtit tvlelv́m íe. Shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. bv̀nlì rì nø cun dv́ngshì dvdv̀m gvrø̀mshì Gvray í wàò we bv̀nlì rì nø cun mvdv́ngshì dvdv̀m mvrø̀mshì. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we. O, vlì mè Gvray ìshøt rì vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdv̀m mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè ngà lvpat taq shvringlv́m tiq gø wa íe shvring e ngà ò Gvray. Vsvng í wàò we bv̀nlì rì nø cun dv́ngshì dvdv̀m gvrø̀mshì Gvray í wàò we bv̀nlì rì nø cun mvdv́ngshì dvdv̀m mvrø̀mshì. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzønshì vrū gø mvtømshì ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we. O, vlì mè Gvray ìshøt rì vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdv̀m mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè ngà lvpat taq shvringlv́m tiq gø wa íe shvring e ngà ò Gvray. Vlé á mì rvtø̀ rì svng dvdv̀m mòke rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè ngà lvpat taq shvringlv́m tiq gø wa íe shvring e ngà ò Gvray. Ngà lvpat taq shvringlv́m nø tiq gø wa íe.